Ynne ka sngi u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da lai bud dien u ha u SP ka West Jaintia Hills District u C Syrti, kamjooh kiwi ki sahep pulit hei yatoh wa i ku ki kam chah tuh ki thuk thuk na Jowai. Ha ini i yachem u Wailadmiki da yaklam u leh wa ki pulit hei yatoh wa kiwi ki kamwa yatoh wa ka West Jaintia Hills, hei wa da klam kyrpang leh chaphang i drugs. U Wailadmiki da ong u wa katkam wa man hi ha West Jaintia Hills ym pu em poi i drugs dei boon, wei ha ka chisnem leh duna bha i yoh kem drugs. Wei neiliang ki pulit da leh ki yeiwa emkam deiwa phah leh ya kiwa pynemkam drugs wow lai cha ki thaw sumar, wei da e kti leh cha ki yung ki sem. Da ong u leh wa ki pulit da man ki kiwa pynkhreh wow yakhun pyrchah yei drugs. Chooh chooh da yaklam leh ya kiwi ki mat, heiwa u Wailadmiki da kyrpad u ya ki tre yung, katwa joh i bor yong ki wow booh ya ki CCTV ha ki yung ki sem, kamjooh ha ki dukan dukdoh ha kylleiñ ka Jowai khnang wow wanrah ya chngaiñ, wei yow yarap ya ki pulit manda emkam ki. Nalor ini na sien da wan ne ho, chibynta da wan ka meiñ hi wa toh wan ini bynta yong ki kam yong ki chingchah tuh yong ki bike tæ. Hynrei da yaklam leh ya chibun ki bynta kiwa toh yong ka district tæ, khamtam kamwa da ka kdaw pyntu toh drugs leh toh wa khmat bha. Tæ ka niang yong nga leh da pan jingtip wa na ki tangwa, hadien katkam ka jing survey, katkam ka jingpait hi yong iwa kamwa man hi hapoh West Jaintia, em u poi u tæ u drugs ha katæ ka large quantity. Lane hadooh kini ki snem, katu chisnem leh tæ hardly any cases kiwa yoh ki. Ko o malu mala ki cases kiwa man wa chem ya kini kiwa dek katu katni ngut em ki cases. Tæ kitæ leh da na ka liang ka office da leh ka bynta ka u phah chi ki rehab ki bynta mo chi yung ki sem. Tæ ya tæ tangwa kamwa man katæ na liang yong ki they are fully alert. Bad da check ki leh langer langer hi na ka por cha ka por, neibynta wow khang ya ka jingwan drugs kamwa hapoh kani ka sor Jowai yong i. Tæ nalor kitæ la kam ong hi tu tæ ki bun hi la yaklam ya kiwi kiwi bynta khnang neibynta wow request ya kini ki nongchong dai khamtam hapoh sor Jowai yong i yow booh ya CCTV camera. Neibhah kani la man wow emkam nalor ka safety yong ki, yarap ki leh ya ki pulit. Tu da em kiwon won ki cases kiwa em hajan yong ki, da yoh jingyarap i lyngba kitu ki CCTV camera. Tæ nga kwah u chim ya kini ka bynta leh wow appeal ya ki nongchong dai lane ki wat ya ki yung ki sem leh ko em ya ka lad. Ka toh deiwa tanar yow booh ya ki CCTV camera khnang neibynta ka safety yong ki, bad kamjooh leh neibynta wow yarap ya ki police yow yoh ki u kem lane u nap ya kini kiwa kam ya kini ki bru kiwa em kti.